tu es fit, tu loues Jésus, Yahvou, Vishnu, Bouddha, Mahmoud, trolu turdieu, turlu tutieu, tit, pri, chup, tu pries croupi et tu loupes, cordours crispy, bouffi, omite, Hollywood, tu loupes, et les pinupes en jupe tulipe, sbi, bi, biout, te guigne la grive qui britille, trille, en bisbille sous la voûte, tuitu, zbrouahu, tu tout cuit, tout subit un chou touilli, tu tout cuit, tes tourbilles les gourdes, puis tu tout cuit, t'as l'outil qui se dégourdit, tu tout cuit, le goupillou déroupillé qui se dégidouille, tout tourne, tout tourne, tout trouble, ta trouille indue du trou fissu, truie titu, t'oublies dru, fruit tu pitu, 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 le fruit du petit cul, il pue, si tu frottis pointu. Ta relique se relouque, truioup, la crypte relouque, elle ruissicite, ruilip, ready triple, oui, pia, pia, piac, les miches raquent au tabernacle, fiou, chiou, foutiou, pissou, chassou, foutre et tout, on trouve tout d'une croupe au cloaque, la sainte triple nichée, tu t'idées, les cinq pliés de l'Isle d'Âme. J'aimerais dire ce sourire, plus fort que la douleur, plus puissant que le doute qui s'accroche à mes yeux, et nommer le futur et désigner les apparences. Monte, monte la rumeur en moi d'un monde en équilibre et d'une vie, la nôtre, en merveilleux déséquilibre. Seulement voilà, ce monde est à l'envers. Et ronge son passé comme un renard sa patte prise au piège. La vie est en lambeaux, la joie est élimée. Suspendu aux branches mortes de la nuit, le sexe a désappris d'aimer. Comme si le monde allait mourir demain d'une terrible dissémination. L'herbe jaunit sous les arbres brûlés. Et les maisons sont des crânes rongés par un rapace incandescent. Ma mère m'aérait tous les jours quand j'étais bébé, tous les jours. Un tour en poussette dans le quartier, en poussette dans le jardin, un petit tour autour du lac tous les jours, ma mère, elle m'aérait tous les jours. En été, on s'aère à la campagne, on s'aère à la montagne. Alors on était allé, va jouer au jardin, il fait beau, va jouer dehors, va prendre l'air, elle me dit. À la campagne, je roule sur l'herbe en regardant le ciel, ça tourne, quand ça s'arrête, je fixe le ciel, toutes les formes du monde défilent dans les nuages. Je cours avec mon filet pour attraper les papillons, je souffle sur les pissenlits et quand je roule à vélo, l'air affole mes cheveux, l'air aspire mon visage. Quand je grandis, quand je cours, je suis essoufflée, je n'arrive plus à prendre l'air, je suis essoufflée. Quand je cours moins vite que mes amis, je cours moins vite, je grandis trop vite, je suis essoufflée. Quand je cours vite, je grandis trop vite et j'ai le souffle court. Allez, va prendre l'air, dit ma mère. Va prendre l'air, va prendre l'air, va prendre l'air.
Elle ouvre la fenêtre de ma chambre tout grand le matin. L'hiver, il fait froid. Aère ta chambre, dit la mère. Aère, aère, aère. Et le père, l'air de rien, ne revient pas souvent à la maison. Le père prend l'air. La mère fait entrer le vent dans la maison. La mère aère, aère, aère. La mère aspire les poussières, range les affaires. La mère ordonne l'air dans la maison. La mère ordonne les fleurs au jardin. La mère prend soin de l'air à la maison. Le soir revient le père. Plus un mot entre eux ne traverse l'air. Leur colère agite l'air de la maison. La fille prend l'air dans ses rêves. La fille dort de plus en plus longtemps, ne regarde plus les nuages, ne regarde plus les poussières qui scintillent dans le noir, ne souffle plus les pissenlits dans l'air. La fille rêve. Va prendre l'air! Va prendre l'air! Va prendre l'air! Dit la mère. La fille ferme sa porte, bouche l'air avec ses musiques, bouche l'air. Mère crie, mets ta musique moins fort! Va prendre l'air! Range ta chambre! Sortez des maisons! Les portes claquent, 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 ça claque à la maison, ça claque à la maison, les portes claquent, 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 ça claque à la maison, ça claque à la maison, les portes claquent, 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 ça claque à la maison. Je m'en vais dehors, je prends l'air dans ma bouche, je le sors en paroles et claque et claque. Je remplis mes poumons d'air, ma bouche remplit l'air des mots des poètes et claque et claque. J'ai l'air heureuse avec les poètes. Cool. Pauvre cochon patient, tentant de garder l'équilibre. Et puis c'est tout. Dressé sur la remorque devant moi, quelque part entre Pennsylvanie et Ohio, jouissant du vent peut-être, dans les touffes de poils au bout de ses oreilles, comme un stoïcien au pied du gibet, ou à travers mon regard lourd et brillant de caféine et d'avoir conduit, comme une âme qui débarque, sa chair, sans doute bacon maintenant, surnageant dans de la soupe de pois cassé, ou, ce qui m'est plus douloureux, comme un être au mi-temps de son existence, qui lutte pour rester en vie et honnête, tandis que tous, nous ne faisons que flotter au vent, de-ci, de-là, au hasard. Quelle pensée curieuse passe dans la tête, seule sur l'autoroute, sans domicile. Ce matin, beaucoup de brindilles noires entrecroisées portaient des larmes, des épines de clarté, au soleil blanc venu des nuages. Par instant, la lisière de la forêt s'éclairait, verte, vivante, puis l'ombre la recouvrait de nouveau. On penche, on tourne, on s'arrête. La porte s'ouvre dans le fracas du métal. Une passerelle est accrochée. On peut descendre. On se précipite. On court, dirigé vers un couloir. Cri à droite, à gauche, je ne vois rien. Les parois de tôle résonnent.